Wszedłem do marketu takiego dużego. Sobie okulary biorę. Mam nadzieję, że są w miarę dobre, bo tam wszystkie jakie widziałem to były Chiny, po prostu chińskie jakieś badziewo. A te co wziąłem są z Włoch. I zdecydowanie bardziej ufam włoskim produktom, jak idzie o efekty słoneczne. Także no wypróbuję, zobaczę co z tego wyjdzie. Jak widać markety takie typowe jak market, nie ma żadnej ujmy. Produktów jest pełno i to różnego rodzaju. Mięso, nie mięso, ryby, po prostu co sobie chcesz. Szedłem sobie do marketu, kupiłem sobie okulary, to mnie strasznie raziło. Od razu lepiej. No, za okulary dałem jakieś 395 peso w markecie. I jeszcze wziąłem sobie piwo. To się nazywa One. To jest tej samej firmy, tak mi mówił typ, bo go zapytałem o jakieś takie najlepsze ich piwa. To mówił, że te, czyli One, Presidento, to te co poprzednio piłem. I jeszcze mają Bohemia i Brahma lub Brahna. To poza Bohemią wszystkie trzy inne wymienione to ta sama firma je produkuje. No i dobre są, muszę przyznać, że smaczne są. Takie no fajnie się pije, troszeczkę jak lekkie, nie są to ciemne piwa. Przyrównałbym to do takiego Lecha albo no czegoś takiego właśnie bliżej Lecha albo Heinekena albo czegoś takiego. Smaczne piwka, smaczne. Także obejrzałem już sobie mniej więcej wszystko co tu chciałem. Chcę jeszcze się w jeden teren zapuścić, dlatego sobie wziąłem piwo dla ochłody. I wtedy już będę, myślę, że wołał taksówkarza i się zbierał. O, druga ryba miecznik. Bo wypatrzyłem, że tutaj strasznie dużo budów trwa i chcę podejść bliżej takiej budowy, bo to chyba budują takie budynki mieszkalne, gdzie będzie podział na mieszkania, coś jak blokowiska tutejsze. I po prostu chciałbym to pokazać. A tutaj ryba miecznik z niezbyt czystym stawem. Nie wiem co to jest. To jakieś chyba sklepiki powinny być i ciuchcia. To mi się kojarzy z taką ciuchcią, co w Białymstoku jest. Tam na dworcu. Kto był, ten wie. Dobra, ale ja idę dalej w te budynki mieszkalne. Także salut. Się wkręciłem, wchodzenie, zwiedzanie, z ludźmi gadanie. No w sklepach, jak widać, mniej nagrywam, ale zachodziłem do kilku. Na przykład byłem w takim papierniczym. Naprawdę mają dużo artykułów. To nie tak, że im czegoś tutaj brakuje. Myślałem, że oni jednak taką odosobnioną wyspą są, to że będzie świecić pustką prawie w każdym sklepie i że
No, że to będzie coś trochę jak za naszej komuny, że niemal na kartkę papieru będę mógł dostać jakieś rzeczy. Ale to moje jakieś takie nieokrzesane myślenie, bo po prostu nigdy nie byłem w takim odległym kraju tropikalnym, o tak to powiedzmy. Bo na wyspie to byłem, jakby nie patrzeć, Wielka Brytania to wyspy. No z tym, że brytyjskie imperium to inna sprawa, bo oni jednak fortunę zarobili na przełomie wielu setek lat, kolonizowali tereny i tak dalej. Więc u nich nie ma takiej tragedii pod kątem ekonomii. Jest nawet, bym powiedział, że bardzo dobra, a przynajmniej była. No bo teraz to już niestety, ale tak jak i wszędzie w Europie, z górki lecimy w dół i to prawie że pionowo. Bardzo stromy spadek, o tak to nazwę. No. I to są te budynki, co mówiłem. Jeszcze są trochę daleko, może coś będziecie widzieli, może nie. Ja się postaram bliżej podejść, może nie do tych, pójdę do tamtych z tamtej strony, bo akurat z tej strony ulicy idę. I podejdę najbliżej jak się będzie dało, żeby pokazać mniej więcej to. Tam nawet teraz ktoś buduje. Coś tam stukają, próbują swoje wypociny. Coś mi się wydaje, że Punta Cana będzie naprawdę kwitnącym i rozwijającym się miejscem. Jest ono bardzo blisko do tej części jakby nad oceanem. Właściwie to nawet nie wiem jaki to jest ocean, muszę sprawdzić. To chyba ocean Atlantycki? No kto wie. Nie chcę głupot gadać, na idiotę wyjdę. W każdym razie jest blisko od linii brzegowej i widać, że jakieś grube pieniądze tu idą, inwestycje. Nie tylko w hotele, jest bardzo, bardzo dużo budów. Na pewno większość z ludzi, którzy mają zatrudnienie, to mają te zatrudnienie albo w budowlance, albo jako kierowcy. Bo tego jest po prostu tutaj pełno. Na każdym kroku widzę, że coś się buduje. Tutaj widzimy, że to, co tutaj budują, będzie się nazywać Casa Punta Cana Residences. Czyli to będą jakieś rezydencyjne domy najwyraźniej. Prawdopodobnie na sprzedaż w tych okolicach, jakby ktoś chciał tutaj się sprowadzić. I z tej strony też. I w bardzo wielu miejscach widzę po prostu budowy trwające. Takie domki rodzinne to są często porzucone w połowie budowy. Albo ja tak trafiam, że oni akurat nie budują w tym okresie. Ale o takie blokowiska już dużo razy widziałem. I praktycznie każde jest rozdłubane, w połowie zrobione. Bliżej stanu surowego, ale jeszcze tego nie można nazwać stanem surowym. No i tyle, nie? Tu podejdę bliżej do jednego z tych budynków, postaram się, bo wiadomo, to budowa mogą mnie nie wpuścić po prostu, bo nie mam kasku, innych pierdół i tak dalej. A widzę, że jednak chodzą w takich kaskach, więc jakaś jednak odrobina BHP jest zachowana. Zdziwiłbym się w sumie, jakby na budowie nic nie mieli. Zresztą te budowy są pewnie w większości sponsorowane przez jakichś kolosów zagranicznych deweloperów i oni już muszą się stosować do jakichś tam rządowych kwestii. Tu panowie widzę, że elewację robią. Jakąś gładź kładą czy coś w tym stylu. No. Jak mówiłem, tutaj trzeba zawsze pod nogi patrzeć, bo można zagapisz się po prostu na telefon, nie będziesz patrzeć gdzie idziesz i się to może tragicznie skończyć. Tam też już bloki, te już wyglądają na dokończone,
Przynajmniej te po prawej, z tej strony. Te po lewej jeszcze nie mają nawet okien wstawionych, wyraźnie są w budowie, ale podobnie do tamtych pewnie będą wyglądać. Także tu widzę, że jest jakiś chyba wodny park. O, mam pianę na palcu. Za bardzo trzącham tym piwem. Tam jakiś wodny park widzę, a tutaj jest boisko, sobie grają w piłkę i jakieś inne pierdoły. Zaraz postaram się pójść do tamtych budynków, gdzie już są dokończone, żebyśmy mogli zobaczyć, jak mniej więcej wygląda już skończony taki budynek. No, tak jak mówiłem, tutaj jest park wodny jakiś. Słyszę, że dzieciaki tam się cieszą, bawią. Sam bym wskoczył do wody, ale trochę stąd mam za daleko do jakiejkolwiek. Ja idę bardziej w tą stronę. Bo chcę podejść pod ten budynek, o ile mnie tam wpuszczą. Nie wiem, czy to jest ogrodzony teren prywatny, czy jak. No. Hola! Idę, już mnie zaczepili, się dowiem, czy mogę wejść. Hola! Salud. Salut! Speak in English a little bit? No. Can I go? Video architecture. Arquitecto. Building architecture. Like how it looks. Llámate a Mayo, Juli. Una segunda. Llámate a Mayo. No, no sé. Like 5 minutes. Like 5 minutes. 5 minuto. Just walk. Ah, que no puede. Record and go. No puede, menos. No. No. Okej, gracias. La orden. No niestety nie mogę tam wejść, więc możecie tylko zobaczyć sobie z daleka. To jest teren prywatny, tylko rezydenci z wykupionym czymś tam mogą chyba tam wejść. Ale mniej więcej tak to wygląda, jak już jest skończone i oszklone. Fajne są te szyby na narożnikach, takie na rogu zrobione. Dla mnie. No szkoda, że nie mogłem tam wejść, no ale no tak to jest. Dużo improwizowanych słów. Nie wiem, czy oni nadmówią minuto, ale to takie angielski zhiszpaniony trochę. Więc miałem nadzieję, że oni zrozumieją to. No i mniej więcej zrozumiał, o co mi chodzi i wtedy powiedział, że nie mogę, więc trudno. Mam gorąco. Czekam na mojego kierowcę na drogę powrotną, ale ugotować się można, płynie ze mnie. Przed chwilą jakiś kierowca się zatrzymał i mnie wołał do siebie. Ale po angielsku ani me, ani be. No i ja mu mówię, że czekam na kierowcę mojego, na Martiego. I on tam potakuje, że Marti, tak, Marti mnie przysłał, czy coś w tym stylu, ale tak po hiszpańsku i pokazuje wsiadaj, co nie? No i wsiadam i zaczynam z nim gadać, wiesz gdzie jedziemy? On, że no, ty tell me, no nie, że powiedz mi. Ja mówię, że Marti cię przysłał, na pewno Marti, wiesz kto to Marti? I on już taki zmieszany, ty nie wiesz kto to Marti, prawda? I mówię do niego, dobra, nie, dzięki, to ja wychodzę, cześć. Bo ja jestem umówiony z innym kierowcą. Także no, kombinuję jak koń pod górę, żeby coś tam zarobić. Nawet udają kogoś, kim nie są, albo od kogoś, kogo nie są. Znów jakiś balet trwa. Levanta la malla. Levanta la malla. Samba. Niezły balet, chyba idę się przebrać, bo ja jestem w długich ciuchach.
W takich ubraniach to nie bardzo. Widzę, że fajna sprawa się tam teraz dzieje. Także na razie.